Sana pura, to apa ma? Isi sudah lo kangen lo yo. Good morning, people. Welcome back to another vlog. Lasi pini abang ne non het hem pen nangparelo yo. Netum ne pen ne team atum pini ke Dongmukak damji pu. Dongmukak mate Dongmukak pu ta pu. Lasi hadak si damji pu. Hadak pini kedamji athe abang ke lalo ho. Hadak free eye treatment camp padoponji pu. Lasi laso apharman si kedamji pu. Lasi pini Dongmukak along free eye treatment camp kebipon lake Greater Dongkamukam Press Union pen. Ingpen kacherap pon KSA do. La-an chotlo. Lasi non abang ke ne bike pen hem pen dambomlo Tumpreng an. Tumpreng pen car pensi dampo. Lasi, let's start the vlog. So non abang ke Tumpreng nanglelo, non dak pen bar thupo. Son lo. Son lo. Nangtum dak adu kita deh. So guys, non abang netum Tumpreng pen barlo yo, car arlo sulo dambomlo. Ingpen non netum kedamji ke Dongmukak Sam Taro LP School. Lasi hadak si free eye treatment camp do-i. Lasi non hadak aphan barbomlo. For your information, netum ninth time lo kebi. Netum West along 1 to 8 anlo. Non ninth time abang ke East lo, lake non Dongmukak lo. Lasi non hadak pale nang. Eh, join lo nang. Ya. Jo kali Facebook along post-i pu. Non kedam apot ya. Oh, ta, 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 ta. Oh, lapen. Oh. Isona. Jongsi nangtum nephan follow lang pu follow tha Instagram, Twitter, lapen Facebook. Amen Geng Lengsil pulo. Link will be down below. So guys, non abang ke tovar beng anlo yo. Doctor atum abang ke hong hala nephi lo, doctor atum agari lo, non abang ke doctor atum pen dam rapetpo, hadak adim aklong an palepo. So guys, non abang ke free eye treatment camp ke chengbomlo yo. Hala nenung theklong pulote nenung doctor langbomlo. Ingpen ako nenung dak abang ke dawai pen pipi mama operation nangtum aphan than unbomlo. Ingpen lapu ako nenung ladak abang ke spectacle pibomlo. Kapejut achok, pejut achok. Dak, dak leng inu, dak ke. Dak ini. So, mo pen masa chikup dongsi dak kam cherapdunlo. Corona. Alam abang ke. Masih corona, corona phere. Alam abang corona phere. Corona le. Alam abang kalang lo. Ahok, ahok, ahok lo. Guwahati nangle thailo. Amatsi chere nang kenangsot lo. Lasi nangtum ta chere tu hong dam mask chikup pon tu ingpen un pulote pharmacy along pen hand sanitizer chenamra, ahut adak pen la hand sanitizer pen ri abang asapso charsam ip phruino, kacharsam mane kachivit lo. Acha, acha, acha. Oh, de, de, de. Dam, dam, dam. De. Chelang apun ke? Dam ang pare. Dak kam tanglam jutlam tu kengke. Nang hem dam ma, mekjang ma. So guys, free eye treatment camp jutlo. Around 3:15 malom si jut, lasi non abang ke dak pen bar thupo, hem along ke. Oh, wow. Nangle chelo Tumpreng. Pom pen car arlo mek nangjanglo. Kelak lo mat. Non Tumpreng nanglelo. Ingpen ladak si ne patudap bike kechetekang, non bike cheponpon ke hem dampo. Lasi pini ke la-an chotlo. Ingpen choro lo nangtum aphan. Neli vlog kelak apot. Lasi bye butha. Bye. So, until then, see you in the next one. Bye bye.